Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte yeni bir CSGO videosuyla daha beraberiz. CSGO serimizin 3. bölümüyle daha beraberiz. Rushlamazsan iyi olacak. Konuşuyorum şu an çünkü. Arkadaşlar yorumlarda revolver istenmiş bayağı. Yani bayağı değil de bir tane kişi revolver istemiş. O yüzden revolver çekiyoruz. Hayatımızda hiç revolver oynamadık ama bundan önce bir video çektik, o da fail oldu. Ama onda revolver oynadık. Yani hayatımda ilk kez revolver oynadım. Çok gereksin olmadı. Yani çok mantıksız buldum silahı. Çok mantıksız buldum silahı. Sağ tık yapıyoruz, çok geri tepiyor. Baksana şuraya sıkıyorum, o ta nereye atıyor. Ama böyle yapınca da uzun tutmak gerekiyor. Ama alışabiliyoruz. Şimdi ne yapacağım? Şimdiki şuradan çıkacak. Abi direkt HS atmak dedi. Efe daha önce revolver oynadı full yani. Yalancı. Dur bir dakika mikrofon çıktı. 2 dakika mikrofonu çıkartın lütfen. Tamam, geri takabilirsiniz hocam. Tamam. Arkadaşlar böyle Kerem eziliyor hani. Başka bir anlatıcı yok. Devamlı böyle HS yiyor. Yazık Kerem'e. Karşım bu revolver ama P90 gel. Ya da şey gel. Neydi o silahın adı? MP7 falan filan. Haydi vurulacağım lan. Nasıl vurulacaksın oğlum? Ölmüyorsun ki zaten sen. Abi bu çalışmış resmen. Bu el galiba çabuk bitecek Yiğit. Ay Yiğit demişim. Kerem'cim karıştırdım. Keremciğim. Yiğit beni andı kanka. Galiba kanka. Neyse. Şimdi hadi bu el. Kapat kapat. Tamam oğlum tabii ki de. Oğlum deli misin sen? Oğlum. Evet arkadaşlar. Kerem belki diğer round alır. İnsan bir daha çocuk videoda salalım ya. Şaka yapıyorum bu arada. Da 5 el Evet. üst üste almak nedir? Hani bir el şey yapar insan. Tabii ki de Ya şaka niye yapıyorum. sorayım Allah. Sen benim 5-7'da 7'ye 1 falan yenerken ben sana bir şey değil miydim? Ya Revolver'da sen iyisin. 5-7'da galiba ben. Ne bileyim, o video çıkmadı bu arada kanka. 5-7 videosu çıktı. Abi. Adamı doğduğu gibi duvar arkası headshot attım. Aynen. Şimdi de at lan. Uf. Aa. İlk Revolver yesem foto falan diyormuşum. Çekmeyeceğim tabii ki. Ama ciddi daha önce hiç oynamadım Revolver. Sadece dediğim gibi önceki fail olan videoda oynadım. Neyse bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Öl bakalım, öl bak. Aa Kerem. Efendim. Comeback mi yapıyorsun? Galiba. Yapamayacağım. Öncekilere avanstı, bilmiyor musun? Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? Öncekilerin avans. Yani bilmiyordum da. Ah şimdi de bir avans verdim, artık avans yok mu? Tabii canım. Evet. Şimdi avans yok ona. Şimdi bakayım, tamamdır. Temiz. Bir de duvar arkası atabilir, korkuyorum. Artık avans yok sana Efe. Efe vurma oğlum, vurma. Tamam, bu son avansımdı tabii ki. Şimdi antiye geçince avanslarım bitecek. Isınma yapayım ısınma. Isınmaydı bu. Tabii canım. Ananı satayım. Ne oluyor? Yok. Antiye Tamam. geçtim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop. Beyler. Nasılsınız? İyi Evet misiniz? arkadaşlar. İyi sen nasılsın? Haydi. Bak çok güzel oturttum. Oğlum ne yaptın o? Oha benim karaktere bak. Aynen. Merhaba kardeşim. Kardeşim oradan eğilmek şey yok.
Hop 50 canım bıraktın 50. Mavi mavi. Masmavi. Gözleri nasıl lan? Gözleri boncuk maviydi. Şansa vurdum çaktırmayın. Şaka yaptım tabii ki de şans değil. Arkadaşlar yani böyle HS atıyorum gördüğünüz gibi. 76 vurmuşum be. Ay otur. Yemeğin de. Oho çok iyi oturmuşum. Kanka bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şu an sen beni gördün. Evet. Gördüm. Ama ben seni görmedim. Oğlum bu nasıl duvar arkası girmiyor lan? Burada vurdum seni bak. Nereden? Şuradan tam. Kanka 2 tane mermi atıyor ya biri bana gelmiş. Kaçın. Arkadaşlar Kerem'e tecavüz ediyorum yani. Hop kim kime kardeşim. Evet beyler videoya like atıp yorumlarda görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın. Yani sonraki video ne olsun onu da söylemeyi unutmayın. Bu cumartesinin videosu. Ablam arkada şey açmış, şarkı açmış internette. Allah. Yok hayır yine elersin de yani donuyor ara sıra. Videoda da inşallah belli olmaz. Neyse. İnşallah şarkıda videoya gelmiyordur yani. Sen Cidden mi mi? açtın? Yok. Ablam açtı yan odada. Kim açmış? Ablam. Neyse. Arkadaşlar yorumlarda görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın. Yani sonraki video ne olsun. Bir iki kişi var kanka. Videolarda bir onlar yorum yapıyor. Başka çok yorum yapan kişi yok ya. Yani bir onlar yorum yapıyor. Olabilir. Yani neyse olur daha yeni kanal. Yani Neyse. gelişti yani. Gelişecek canım. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Taktik Ne? show. Taktik show. Biliyordum ki. Çünkü yandan bir yerden geleceğini biliyordum. Ay benim ping çıktı. Evet arkadaşlar 50 pingle oynuyor reis. Ama cidden bende donuyor. Ben böyle yapınca niye benim mouse imleci gözüküyor? Neyse. Kanka bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım? Bunu yapıyorum. Oğlum cidden ping oluyor la. Ne bu? Yok. Evet bunlar bahane. Aha bahane. Değil mi? Değil. Tabii. Şimdi hiçbir yerde yoksun rahatım. Şaka. 27 canım kaldı çaktırmayın. Mermim bitmiş. Ben de diyorum niye sıkmıyor? Diyeceğim. 4 el almam lazım. 5 round kalmış. İlk maçı sen aldın, ikinci maçı da ben alacağım gibi gözüküyor şu anlık. İnşallah. Amin kardeşim. Şimdi havalara girdi Efe ilk maçı aldı ya. Bak cidden donuyor la. Kanka mermim bitti lan gelme. Orada ben vurdum seni gözüme. Abi ya 82 vurmak nedir? Şu an biraz daha bağırsam mikrofonda sesim iğrenç gelecek. Abi 82 vurmak nedir? Neyse buralarda Efe yok. Çaktırmayın. Hemen kafama nişan aldı be. Hop. Şimdi burayı dolduruyoruz ve Kamuran Yiğit izleyicilere katıldı. Allah helal olsun 6-6 şu an. Yiğit izleyicilerde reis. Gördüm. Seni tutuyor şu an. Özelden yazmasın lan. Şurada burada falan diye. Neyse. Neyse beyler. Son elime 2 el daha var değil mi daha? Hadi bakalım. Evet. Bak şimdi. Nereye gidiyorsun kardeşim?
Vuramıyorum da beyler. Nasıl bir şey bu? Dediğim gibi yorumlarda öbür videoda hangi silah olsun falan söylersiniz. Sevinirim. Kanka. Comeback yaptım kankacığım. Evet. Hemen geliyorum. Devam ediyoruz beyler. Hiç görmedim kanka bu arada. Evet. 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 Kanka 140 ping oldu ya. Ya bir Neyse dakika. aldım. 8-6 nasıl bir şey bu? Ne olsun ya? Evet arkadaşlar yine koydum. Yine diyorsun. O 5-7 videosu çıksaydı kimin koyacağını görürdük yani. Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Videoyu şu ana kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Demek istediğim bir şey var mı? Bay bay. Görüşürüz.